Lub suab nej nyiam, lub suab koj ntxub, lus zoo nej ntshaw, lus ntuas koj ntxub. Tom ntej no muab nqi lus los tso rau hauv no rau tus me nyuam Hmoob siab zoo khaws mus siv, coj mus coj yoog koj lub cev ntaj ntsug thiaj pom lub qua ntuj tshiab. Yuav muab nqi lus saum ub los tshaj rau koj tus siab zoo tau hnov. Raws li saum ub hais los hais tias, lub keeb laus no neeg ntiaj teb tawv ncauj txawj ntse siab lawm, tsis mloog lus lawm. Txuas tom ntej no yuav muab hloov kom tag txhua yam, txij lub qab ntuj ntsuab ti nkaus npoo av rau qab tus dej hiav txwv, yuav hloov txhua yam txhua tsav, twb tsis yog hloov nej tus me nyuam Hmoob, tej yam yuav tsis hloov thiab. Txuas no luag saum ub ncig nrhiav neeg me nyuam Hmoob tus siab zoo, yuav yuav tus siab dawb siab ncaj, siab tus siab huv, yuav tshoj yuav xib lub siab kom mus dim noob neej, raws li cov lus teem cia rau daim npoo av luaj pua. Noob neej Hmoob yuav tsis pub tus neeg zoo sem roj sem ntshav pluas txoj sia. Txhua yam txhua tsav noob neej tus me nyuam Hmoob siab ntsws, tsis tiaj tsis tus, plawv tsis ncaj, siab ntsws ntxeev siab, yuav muab nphau kom tag tiam no, ntxaum mus kom tag tsis pub dim. Hais tsawg tsawg no xwb, tus yuav paub thiab nkag siab thiab ntshai txog tus no thiaj yog tus neeg tseem ceeb neeg tseem cag. Yog thaum ntuj xab xeeb teb tsim tseg cia, nws yog noob neej tiam ntawd, tiam no thiaj los nyob rau lub keeb laus no, yuav cia dim txoj sia rau lub qua ntuj tom ntej ub, yuav pom Yawm Saub lub paj tsiab uas txawv tshaj plaws hauv lub qab ntuj khwb daim npoo av lub keeb laus no tsis tau muaj dua, tsis tau hnov dua, tsis tau pom dua. Yawm Saub lub paj tsiab tom ntej ub uas yuav txuas rau neeg tsis tau hnov tsis tau pom no, yog leej twg tiam neeg twg txoj sia tau mus ncav cuag thiab lub cev ntaj ntsug tau pom lawm, zoo siab tag txhua yam, tsis muaj ib yam yuav hloov kho tau koj siab ntsws zoo siab npaum ntawd. Hais li no xwb koj tus siab zoo nkag siab lawm, tus siab phem xav thov hais tias koj mloog tag los koj siab ntsws lwj tag, koj tsis tau tuag los zoo nkaus li koj twb tuag lawm. Cov lus hais zoo npaum cas los yeej tsis nkag hauv koj lub zais zis nawb. Hais li no xwb koj tub siab phem yeej paub lawm. Txuas no yuav muab ib nqi lus tshaj los rau noob neej ntiaj teb tiam no, peb tiam neeg no ntag. Cov thaum ub nrog Khaib Tim Tsheej Laij Chij Huj nkawd nyob koom haum Vib Nais, tam sim no nkawd tau zeeg cag los yog tas nkawd sim neej txoj sia lawm. Peb cov me zeej thaum lub sij hawm nyob koom haum sab Thaib teb hauv Vib Nais, cov yau muaj rau leej, kuv thiab xam muaj rau leej yuav dim noob neej txoj sia tom ntej no. Hais li no tsawg tsawg xwb, yog leej twg txais tau Yawm Saub ib teg txuj ces tus ntawd yeej ntaus nqi hais tias dim txoj sia. Yog leej twg txais tsis tau Yawm Saub tes txuj ces ntaus nqi hais tias tus ntawd plhws tes. Hais li no xwb koj yeej nkag siab lawm. Tsis tas li Hmoob Vaj Pov muaj plaub yig yuav dim txoj sia, Hmoob Paj Kaub yuav muaj ob yig dim txoj sia. Hais tsawg tsawg li no xwb yeej nkag siab lawm. Hmoob Suav teb yuav dim plaub yig, Hmoob Nyab Laj yuav dim ob yig peb yig, Hmoob Nplog yuav dim peb yig rau ob yig, Hmoob Thaib yuav dim ob yig, Hmoob Meskas yuav dim plaub yig, Hmoob Fab Kis dim ob yig, Hmoob Phab Maj dim ib yig rau ob yig xwb, Hmoob teb chaws Nyij Pooj dim ib yig. Hais li no rau me nyuam Hmoob, tsis paub hais tias koj thiab kuv leej twg yuav dim txoj sia. saum ub feeb los li no xwb kom sawv daws nco ntsoov, yog leej twg tau txais Yawm Saub ntiv nplhaib nyiaj nplhaib kub lawm, raws li yaj ceeb neeg no hais tias koj txais tau ntuj lus thiab ntuj sab lus lawm, thiab koj txais tau Yawm Saub tej txuj ntaus nqi hais tias koj yog tus tseeb lawm. Hais li no xwb sawv daws yeej nkag siab lawm, tsis xav hais ntau ntau. Hais ntau ntau muaj cov neeg vwm vwm tom neeg thiab cov neeg uas ruam ruam los yog ntse ntse lwm hiam, ntxo Hmoob noj Hmoob tom Hmoob no tuag tsis tau tag. Txog caij yuav tau tuag kom tag puv ntuj na, tshuav tsis muaj tsawg tiam no no Hmoob cov neeg lwm hiam no yuav tau tuag tag nrho. Tsis yog kuv tua, ntuj tua na. Hais li no, tsis txhob lam thuam Hmoob luaj pua, txog caij yuav tau tuag, hu ntuj los ntuj yuav tsis cawm na. Cov neeg phem no ntuj tsis cia nyob dim noob neej rau tom ntej li. Txawm tuag tag nws lub cev ntaj ntsug tus xeeb plig los yeej tsis pub thawj thiab lawm thiab. Lub cev ntaj ntsug cia ua chiv rau nroj tsuag hlob xwb na. Hais li no, txog caij yuav tau ntsib, txog caij yuav tau khaws, yuav tau txais xwb. Hmoob luaj pua hais mas yuav tsis muaj leej twg mom txheej dhau li na. Thaum ub lub ntuj yav taug dhau los lawm, luag lwm haiv neeg hais lus faj lem los yog ntawv hauj sam tas nas, nim no nej me nyuam Hmoob los qw ces nej ntxub ces ntaus nqi tias nej ua chiv na. Hais li no xwb, yog leej twg tsis ntxub tus ntawd yuav dim txoj sia, hais tsawg tsawg li no xwb. Sib ntsib rau lwm lub sij hawm lwm zaus, yog kuv muaj sij hawm kuv mam hais ntxiv thiab, yog tsis muaj lawm ntshe tseg na. Txaus li no.